Yn y fideo hwn, byddwn yn egluro'r hysbysiad dyfarnu contract i chi, gan roi rhywfaint o cefndir ynglŷn â phryd a sut y dylid defnyddio'r hysbysiad, a pha wybodaeth sydd angen ei chynnwys wrth gyhoeddi un. Hysbysiad gorfodol yw'r hysbysiad dyfarnu contract, sy'n nodi bwriad yr awdurdod contractio i ddyfarnu contract. Pwrpas yr hysbysiad yw cynnig tryloywder pan fydd awdurdod contractio yn dyfarnu contract. Mae'n rhoi gwybod i'r farchnad ac i'r cyhoedd am ganlyniad proses caffael, ac mae'n tynnu sylw'r farchnad at y ffaith bod contract ar fin dod yn weithredol. Gellir defnyddio'r hysbysiad hwn hefyd i roi gwybod i'r farchnad os bydd awdurdod contractio yn penderfynu peidio a bwrw ymlaen ag un lot neu ragor mewn perthynas â phroses gaffael ar ôl i'r cyfnod tendro dod i ben. Yn y rhan fwyaf o'r achosion, bydd yr hysbysiad dyfarnu contract yn dechrau'r cyfnod segur a fydd yn caniatáu i bartïon gyda diddordeb i herio'r penderfyniad i ddyfarnu'r contract, cyn i'r contract gael ei lofnodi. Ni chaiff awdurdod contractio ymrwymo i gontract cyn gyhoeddi'r hysbysiad dyfarnu contract a chyhoeddi crynodebau asesu mewn perthynas â thendrau sydd wedi'u cynnwys yn yr asesiad terfynol. Mae'r gofyniad i gyhoeddi hysbysiad dyfarnu contract yr un fath ar gyfer fframweithiau ac ar gyfer unrhyw contract arall, ac mae'n angenrheidiol ar gyfer sefydlu fframweithiau agored a chaeedig. Fodd bynnag, mae rhai contractau penodol sydd wedi eu hamllinellu yn y ddeddf lle nad oes angen i'r awdurdod contractio gyhoeddi hysbysiad dyfarnu contract ar ei cyfer. Er enghraifft, dyfarniadau uniongyrchol contractau dewis defnyddwyr, contractau yn ôl y gofyn sy'n cael ei dyfarnu o dan fframweithiau am ddiffyn a ddiogelwch, a contractau rheoleiddiedig sydd o dan y trothwy. Mae rhai gwahaniaethau yn yr wybodaeth y mae angen ei darparu mewn hysbysiadau dyfarnu contract a gyhoeddir gan gyfleustodau preifat, ac mae mwy o wybodaeth ar y gwahaniaethau hyn i'w gweld yn y canllawiau a rheoliadau cysylltiedig. Rhaid cynnwys yr wybodaeth ganlynol wrth gyhoeddi hysbysiad dyfarnu contract, ond dylech nodi na fydd angen gyhoeddi'r holl wybodaeth hon ym mhob amgylchiad, a dylai awdurdodau droi at y rheoliadau a'r canllawiau cysylltiedig am mwy o wybodaeth. Y wybodaeth ofynnol yw gwybodaeth am yr awdurdod contractio, teitl y caffaeliad, y dynodwr unigryw sy'n ymwneud â'r contract ac, os yw'n berthnasol, y fframwaith neu'r farchnad ddeinamig y dyfarnwyd y contract oddi tanno, gwybodaeth am destun y contract, gwybodaeth sy'n ymwneud â'r cyflenwyr y dyfarnwyd y contract iddynt, yn ogystal â gwybodaeth am unrhyw bersonau cysylltiedig i'r cyflenwr, oni bai bod yr wybodaeth honno yn wybodaeth sydd wedi ei diogelu fel y disgrifir yn y rheoliadau. Y dyddiad pan benderfynodd yr awdurdod contractio ddyfarnu'r contract. Gwybodaeth am bob un o'r lotiau'r contract, yn ogystal â gwybodaeth am y nwyddau, y gwasanaethau neu'r gwaith sydd i'w gyflenwi gan gynnwys unrhyw godau CPV perthnasol. Pan fo'r contract cyhoeddus yn cael ei ddyfarnu yn unol â fframwaith, manylion ynghylch a ddefnyddiwyd broses dethol gystadleuol ar gyfer fframweithiau o dan adran 46 o'r ddeddf, neu a ddefnyddiwyd dyfarniad heb gystadleuaeth bellach o dan adran 45 o'r ddeddf. Pan fo'r contract yn fframwaith yn ddwy hen sy'n cael ei dyfarnu o dan fframwaith agored, y dynodydd unigryw ar gyfer caffael y fframwaith diweddaf a ddyfarnwyd o dan y fframwaith agored, oni bai bod fframwaith heb ei ddyfarnu yn flaenorol.
Pan fo'r contract cyhoeddus yn cael ei ddyfarnu o dan ran briodol o farchnad dynamig, y rhif penodol a roddwyd i'r rhan honno o'r farchnad dynamig. Os mae'r contract yn gontract gyfundrefn arbennig, ac, os felly, ydy'n contract concesiwn, gontract cyffyrddiad ysgafn, neu gontract cyfleustodau. Cadarnhad bod yr awdurdod contractio sy'n dyfarnu wedi darparu asesiad i bob cyflenwr a gyflwynodd dendr wedi ei asesu, a'r dyddiad y darparwyd y crynodebau asesu hynny. Amcan o gyfanswm gwerth y contract. Cyfanswm nifer y tendrau a gyflwynwyd a chyfanswm nifer y tendrau a aseswyd yn y pen draw gan yr awdurdod contractio. Cyfanswm nifer y tendrau aflwyddiannus a aseswyd a gyflwynwyd gan fusnesau bach a chanolig neu sefydliadau anllywodraethol, fel ei diffinir yn y rheoliadau, heblaw am dyfarniadau uniongyrchol a wnaed o dan adran 41 neu 43 o'r ddeddf. Pan fo'r contract neu'r fframwaith wedi ei ddyfarnu mewn ffordd nad yw'n unol â fframwaith presennol, manylion ynghylch a ddefnyddiwyd gweithdrefn agored, gweithdrefn hyblyg gystadleuol, neu ddyfarniad uniongyrchol o dan adran 41 neu 43 o'r ddeddf i dyfarnu'r contract. Cadarnhad a ddefnyddiwyd hysbysiad tendro i neilltuo'r contract i ddarparwyr cyflogaeth a chymorth neu gwmnïau cydfuddiannol gwasanaethau cyhoeddus yn unol ag adran 32 neu 33 o'r ddeddf, a cadarnhad a ddyfarnwyd y contract i gyflenwyr o'r fath. Dyddiad diwedd y cyfnod segur cymwys, neu, os nad oes cyfnod segur cymwys, unrhyw ddyddiad y mae'r awdurdod contractio wedi penderfynu peidio ymrwymo i'r contract cyn hynny. Y dyddiad y mae'r awdurdod contractio yn disgwyl y bydd yn ymrwymo i'r contract. Yn achos dyfarniadau uniongyrchol, gwybodaeth penodol y cyfeirio ati yn fanwl yn rheoliadau 27. Pan fo'r contract yn cael ei ddyfarnu drwy gyfeirio at lotau, a bod yr awdurdod contractio yn defnyddio'r hysbysiad dyfarnu contract i roi rybudd ei fod yn rhoi'r gorau i gaffael yr holl nwyddau, gwasanaethau a gwaith anodir mewn un neu fwy o'r lotau hynny, rhaid i'r awdurdod hefyd ddarparu gwybodaeth am y lot nad yw'n cael ei gaffael mwyach. I gael rhestr llawn o'r wybodaeth mae'n ofynnol ei chymwys yn yr hysbysiad hwn, gweler y canllawiau a rheoliadau llawn cysylltiedig. Diolch yn fawr iawn i chi am wrando.